This is me, Papa Siko The Bird, Enyoni. Yani tuikunya kubwatwara problem, Enyoni. Tinda chora nganyoni ki, but I'm the bird. Iwa. Ebintu mbiri nkokosomi, day in, day out, as my YouTube channel, whereby utakiri watch me full swing, because ebintu mbiri biko wetera. There is full of knowledge, there is full of wisdom. Do you understand? Yani ebintu biko wetera koro, namangana abunango kotebi, ambia mwenzako, because utali bobisi. Iwa. Nkonyorore in society osese kenyoroga abu, osase family. Umuntu imukire bune kenyoroga arya, bono rero twende chikuburuga chinsiaga. Abana no bali bono me all day yere. Bateba nyarebe boke ba kanywe chaye gato twende kuburu. Omwana oyo mukwanyono gachinjirie kini mimi siendi. Njitindi kogenda. Mwabwata mungi nankubitari ngo ikogende nini aya to ikuragira ndidi seria bali. Mwagwacha gwatana ki mwisho imutige tigamo bange gasinga. Okay. Wono gokubuka bono nkware gokubuka. Igo manyanga kanyu jakera na bobere borere. No ano muroma ikabuya. Obuke bono echiombe chinsi aga jijiraria. Oye chinsi aga. Na ndo gokororo okoreki. Okorna gasinde omwatriche gasi yanyu mbaga abuga. Ukura rende then nabakonya itu inokire twajire. Mwisho rio manya kurara iko ngombe tayiye chinsi aga nani manye pake chiture. Chibekire seja tangare ko yurusia ariga ayengo. Buanga. Omanya kubuka chinsa kubuka mukale mugondo ogenda chikoni. Onyorekera noge sungire kia mabere. Onywa mabere ari pi. Okunguta bisi. Asi, kona kera bantu bako ino ko mugondo chiri ko sensa asta saba babereire bakorere gasi. Bakajinda cyabere kwasi bayutena ke bakumyoka banyore gentu bari. Bawe igari banyore ngo mune ko warakuruge itaiga engombe yaso akwana bo. Yani aliese yasibire noere. Aliase yakamertu noere. Mwisho utachiti aje rusiali. Do you understand? Okay. Umungi na kawaida mnabanga barabwango. Aye ngakyuta ngombe yantura yakinde kyangu mungi nanjirebe make ojeri ogiriri abanga. Ngaki umushuru chakunena koirana lina kali ntimunya konta bigure chombe kwani nje ngombe ndi. Okay. Mwakubona ya ngakyokirana liyo. Diogiriya chaka pake mwana bya mwa paka biri binde bike bya jete mono ki. Paka imwane bike bya zoko complete. Bono bate bayaya mwako te bayaya karaira ngora abantu bandi twarure mugonde njara mutoliete kararo yikora korki naro siendagira ikaturari amangana yo muro ingo yarigirito basi umungi no swali ku faster mechi kumara mocha suguri abiri oro sibukima ase merting amabere nare kiradi bono obuke mukumeme so de mwake sava bantu beza danga tigata mabere bono kuru grande ari tutaye to beke bikombe to kora torage rubukumu banyoro mwisho dia jeda agora mabere grande pi yento ngeyo ingi nga ayatata nande kwacha kwaya mabere ingi abantu bakuriera ngakibono orega mwisho makabato kujana kwa na bezi ngaki mabere tari aya nari musina ye ngombe bingi nagote agotenga mabere tari aginaria na ye ngombe aria. Do you understand? Nurute peni ogote mamu minonga nti mabere atari aya unanywa na ye ngombe ndanywa aji bono yatware problem bona ye nkubuli ekirasi eke omwana oyo arabwatu buyayiga burwabwatu nganchunko ya aga berangonsa ara nsuora murere propanga nga atebuga relax negwete kya relax bona ngakibono kwa ngaelesango kwayo kanya jinsi jina ndako pata ngaki ntukangu usine ngombe kongita kiarane mabere aye nari ono ne ngombe chiombe boli mukongita ki umuntu yora arase wikaranzu buya awunchurwe ngencho kete buyara ali kubuya umuntu amutache gusiniga ngoraiga umuntu amanya ko mwake ebiranya mbiro bikuru kwemenyansuri amanya ko muswemenyansuri anguswemenyansuri yawo tukontoka ga matanga mu mino muno omino kidogo oncho kuboya omanya ko momento na yatawa wana Aye bana amulire bono amagoso narabega naye nkobori yare kuba naye omuntu okotebinginanga mabere tari aho nanywa naye ngombe ne yata chinsiaga igombuya
ogotebia abantu ng'a tari mwete kondwania kera tari mabera na inyanu kango ne chiombe chikondwania omutu oyo kabirete yani maguta nkong'usa are buya ime aye gwacha goteba